Dža, šukar alen amenge ki emisija o Brle taj leskere misafirja, mo phral. Te ove sasto but bašo to povik, koga pišingjan mange te ovav delo tari tlja akaja emisija, stvarno but šuži. Mukjan mange primerokja taro okola gostja so sine tu, stvarno sviđinela pe mange. Hem pana jekh puti te vakerav tuke ov sasto so pokaningjan ma te ovav delo tari akaja tlja emisija. Sekako mora te vikinav tu, brat, soske me phengjum ko samo početak ki prvo sezona, dodeka sine ma manuša, manuša. Vakergjum ko mle emisije sa, ka oven manuša samo okola poznata ličnost, so ti na. Ne moralno te značinol o Dževati sar pejači ili hodža, ili ajgaristi, ili isi tiktokera da but poznata, len da vikingjum len dovoljno ki emisija, čhalen tapkinen, spodelinen. Dževat, sekako deka i emisija phengjum tuke deka 40, 45 minuti, preku sila. Nane problemi niso. Amen najšukar te postavinav tuke prvo prašanje, dikh Dževat. Sekole misafireske postavinava asavke prašanja, pa mora i tuke, ama da džana me Dževatea berša. Odova i tano fakt deka mora te pučav. Dževat, te prva čekorija, save sine, ili to ljubov prema i muzika, za da bi o Dževat Rakip te bavinol pe muzikaja, a pokasno ka kera lafi i baši o Dževat Star sar iklilo o anav. Te šuna te prva čekorija, mo phral. Nane problemi, akate siem bašo ola. Iako me ko but emisija isto koga gostojnava sine ko purane sar Šutel, te vakera, ili BTR, isto koga džikane da, me isto vakergjum o mle početokja sar počinge, ama ka vakerav tuke akana da. Znači, me sum sine but tikno, dali sine ma 10 berš, pamtinava, aljum tari Germanija. Hem aktuelno sine togaš, inaku me sum generacija 83-ta, hem togaš 93-ta, 94-ta, 95-ta, odova periodi, džanava deka sine diskoteka tele Ibro. Akana kote so restorantija. Šukarav, Sevgjul. Oja. I odote aljum tari Germanija, hem sine disko, phenava, aj me ka džav, hem but togaš sine aktuelno, mangava sine Michael Jackson, but stvarno. Hem pamtinava mo dad ki Germanija kingja mange patikja asavki isto, hem jekh rukavica sine asavki. I geljum adariga ko disko, hem dikhava sine nesave čhave khelena, mle akana aktuelna amala so Alberti, o Erdžani, o Tairi, o Kasami, podocna ka formirina i grupa, ka vakerav tuke odova da. Da. I dikhlum sar khelena, phenava, ajde, ka khelav nešto me da, taro me so džanava. I koga dikhlem la sar khelava ola, but sine šukar, pali diskoteka, neli? Hem vakergja, be, kotar sian tu, kaj živinea, kaj bešea, phenava, me sum akatar, tari Šutka, be, but šukar khelea, amen mangaja te formirina e grupa, amen khelaja ko Caritas, te ave tu da amencar mangaja, hem agjaar družingjum ma lencar, kote odova Caritas sar soj, gelem odoriga upre, purano Caritas džanea, Brle, so te vakerav tuke bare, but šukar sine odoriga. Me berša gele odoriga, me vakerav tuke, mlo tinedžersko vreme nakhlja sa odoriga. I normalno, zapoznaingjum ma adariga isto bute manušencar, adatar so sine, neli, so ikerena sine o Caritas, hem sine amen asavko dive koga khela pe posebno sine, samo bašo street dance, amen te khela. Hem agjaar počingjem te vežbina, najnormalno. Hem agjaar formiringja pe da i grupa Kadžet, tari amare anava Kasum, Albert, Dževat, Erdžan, Tair. Inaku, bašo odova, sar barilem, podocna avela sine o Šekil da isto odote. Hem isto pomožingja amen dosta ki leskiri, te vakerav, ko leskoro uspeh so formiringja amencar to jekh delo, neli? Hem pomožinela amen, agjaar te khela, koreografsko buti. Hem počinaja sine dosta nastapja te ola amen avrijal da, o Caritas ovozmožinela amenge sine te khela maškar ko gadže da. Hem agjaar akaja grupa Kadžet sine but popularno maškar ko gadže hem ko Roma. Znači, tu faktički počmingjan sar igrači, Dževat. Oja, točno, točno, sar igrači. Dobro, Dževat. Iskreno te vakerav, džanava deka o Gile, be, tuke nane oskošno daska, faktički tu na sine tu nisave bari zarabotka, te vakerav. Sine tu nastapija, koncerti, ama na sine tu oskošno daska, te vakerav, zarabotinea striktno odolestar. Tuku te objasninav amenge akana o Dževati, so buti kerela o Dževati. Oja, ka vakerav tuke, me završingjum gimnazijsko obrazovanie četvrti stepen, hem prvo vrabotuvanje sine mange 2012-ta, ako na... Pozdrav. Znači, me kerava buti ki vlada, ko generalen sekretarijat ki vlada, hem sijum ko sektor baš informatička tehnologija, hem odoriga više sijum 12 ili 13 berš. Točno, me na zavisnava se tari muzika, sine ma akala berša mi buti. Odova mangjum te objasninav e publikake iskreno deka tuke oskošno daska i te vakera, zarabotka te parvare familija, kone na ine tuke nikogaš. Odova ine tuke striktno sar hobi, hobi, faktički, nikogaš na dozvolingjan tare. Dobro, Dževat, tu sian preska da phengjan, odova potvrdina li deka sian pendžardo maškaro gadže but. Dali mislinea akaleske deka sebepi tano i M2 produkcija ili angleder te ove ki M2 produkcija sijam sine pendžardo? Dik, i M2 produkcija tali pane skala poupre. Inaku, sar so vakergjum, odoleske posle ka kera lafi, odova i tano jekh najbaro pozitiv, na samo tuke, romane populacijake. Odova ka kera le posle. Točno. Znači, koga oformingjem me ki grupa, koga veke o gadže rodena amestar te khela ko lengere spoti, amen džaja sine, amen stvarno sem sine pendžarde agjaar. Na sar mi individua te vakerav sar Dževat Star, neli, asavko umetničko anav podocna kergjum le. Megjutoa pendžarena amen sine sar gadže. Normalno, sine amen honorari, dogovorinaja sine jekh dženo tari grupa, ako nekas arakhena preku telefoni, preku mobilno, togaš džanaja deka sine MSN, mislinava deka. Togaš Facebookija na sine, YouTube isto, panda na sine odova vreme amaro. Hem arakhena amen sine agjaar, prema o pejačija, i koj akala so khelena palal ki scena tumenge, odola, odola, odola manuša. I agjaar preku sa, agjaar javera manuša, hem agjaar avena sine dži ko Caritas, te vakera, hem dobinena sine amendar info, hem rodena sine te khela lenge. Normalno, bašo odova dobinaja sine cena, sine šukar honorari, kote so amen bratski delinaja sine sa so sine maškar amende, odova sine but šukar. Hem agjaar sem sine pendžarde ko gadže. Ama amen keraja amenge sine te vakera privatna gilja amare. Ama sepak... Izvini so čhinav tut te dovorzinav ma, pozdrav Romando. Dži pišingja jekh komentari, hem odova točno agjaar da sine. Odova vreme postojnela ine televizija Šutel. Oja, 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 postojnela sine, točno. Odova, Romando. Točno. Aj, dodeka kergjan lafi akana, irangjan ma baš ko odova te pučav tu o anav Dževat Star sar dobingjan. A, oja, okej. Ka vakerav. Znači, mora te spojina akava. Okej. Koga počingja i M2 produkcija, te mukel, te vakerav, ko televizija deka rodela pe zvezde, rodena pe kola, amen angleder, znači me sum sine 2004-ta prijavisaliljum, me prijavisaliljum 2004-ta sar individua te giljavav, inaku 2003-ta amen isto dobingjem te khuven o Fourplay, o štar džuvlja. Ako na džanava dali pamtine, amen sem sine ko žuta dresija ko Kobe Bryant, hem agjaar šuža kergjem o nastap tari Nina Janeva. Bravo. Posle kerdilo pe, mislinav, Fourplay, agjaar da narekujmi odoja. Oja, znači, 2003-ta sine o Fourplay, amen khelgjem sar tančarsko grupa. Oja. Soske but šukar pendžaraja amen sine laja da oj, soske oj džanela amen sine taro televizija, hem vakergja Dževat, oj duri ali amende, sine amen sostavno khere amende, ali pe dadeja. Hem soske javera tančarska grupe na postojnena sine šukar sar so khelaja sine amen. Nane falibe tuku, o Devel odredingja peske asavko nešto so dengja amen talenti te khela. Duri o gadže vakerena sine tumen, tumaro than nane akate. Tumaro than vakerela negde pošukar, negde podur so šaj lena poviše te uspenen. Ama, za žal, amen zaglavingjem ki Makedonija, hem nastapingjem niz celo Makedonija, megjutoa sem zablagodarna so dži akana uspengjem bare agjaar ko asavko način. Dževat. Me koga, ajde poveli. Na, na, ako na završingjan, bujrum, bujrum. Mangljum te vakerav, 2003-ta završingja odote, hem 2004-ta veke me prodolžinava odote te džav. Ama mi namera na sine, ajde, džanea, me te prijavinav ma agjaar, soske me 2004-ta prijavisaljum vojniko. Za vojska, da. Hem ako pučea ma da soske, ali ja sine glupost amari me amalea, bešaja sine ko Caritas upre, hem šunaja o čhave o terne, maškar amende soj amala, o me geljum akari ki vojska, me kergjum akava, me kergjum akava. Ko e gela agjaar vojska, dikhindor okolea, amare ačme da. Točno, točno. Ama amenge panda na alo poziv vaši ništo. Amen sigurno bistergje amen. I me vakerava čhave, aj, amen, me amaleske vakerava, isto jekh amal sine amen, phena, aj te dža amen te prijavina amen. Dikh akala potikni amendar hem vakerena peske pumare istorije, sar nakhle, so kergje, pa amen da šaj vakera, soske te na. Točno. O čhave vakerena, be, bešen te buljate mirno, be, ma dža, dali ka pere pišmani. Ajde, okra, ka dikha. Amen čače da. Leljum le mancar iso, ko purane barake ko Butel, sem sine odoriga, khuvaja andre ko manuš, zdravo, zdravo, dobar den, dobar den, amen alem baši vojska. O manuš vakerela, okej, kaj, den ma tumare pozivija, te dikha so alo tumenge. A odova vreme, ništo. Odova vreme sarine džana ine te hovaven, brat mine doma, sin mine doma. Oje, amen obratno keraja. Obratno. Amen šaj togaš da ange odluka, više šaj nane, štom na alo amenge dži akana vakerava, nane to dži togaš da. Pa gla, kaj tumenge na alo niso poziv, potvrda, nekotar tumendar, na be vakera, amen korkori alem te prijavina amen, a e vakerela sar isi tumen vreme te džan tumenge khere. Ma, štom na alo tumenge, bešen tumare buljate, mino džan tumenge khere. A ov vakera, gospodine, me molim te, sa me amala gele vojska, pana amen ačhilem, vakerela, amen da mangaja te pofalina amen. Abe, sigurna li sien? Tumen mange izgledinena deline, ake ka dav tumen, vakerela, okej, štom agjaar, ako te ova mukle tumen tari bolnica, soske mora te dža te pregledina amen. Sar jekh vid sistematski pregled vakeraja amen. Te sien šukar. Regrutacija. Oja. Te sien sposobna za vojska, vakerela, sar ste siem amen. O doktori ka vakerel tumenge, mange na izgledinena tumen o duj. Abe, den ma, phenela, potpišin akate, khuvgja amenge adala za lekarski pregled. Gelem ko doktori ote ko Čairi, pregledingje amen, irana amen, ake vakerela, lele, vakerela, akala čače gele. O manuš mislinja deka ka irana amen, deka nane te dža pale. Khuvgjem andre, ake, dikhja deka sposoben, pišinela za vojen rok. Ajde, de amen. Aj, vakerela, akala šaj te pharavav len, vakerela, pale. Džan tumenge khere, ka peren pišmani. A adava sine nekade septembri. Baš sine o upis baši vojska da, a sine baši te prijavine tu ko M2 da. Me prijavisaljum ko M2, kova sa, i alo vreme. O manuš vakerela, okej, što mangena te džan ki vojska, okej. Ake tumare knižke, mukle amenge, dengje amen adala sar potvrde ko kare sa, adariga ki Bitola te sikava deka sem više vojnike. Phenava, isi vreme do 19. avgust, da, 19., izvini, 19. oktomvri. Oktomvrisko klasa sem sine amen kote so gelem. I agjaar istovremeno hem sum sine vojniko, hem plus prijavingjum man za M2. Da. Dževat, ajde ka prefrlina amen M2 produkcija, soske mora odova lafi te spomninav le, sebepi so o Dževati ine amenge romane populacijake baro plus. Soske sijum svedoko hem sijum sine odote, ko odova nasta ki Univerzalna sala. Odova džanea le tu lično. Baš mange milo. Sar reslan dži odote primer? Soske dikh akana, tu dobingjan o vtoro mesto. Treto, te vakera, treto. Oj, oj. Ama džane o špekulacije posle pa odi kurke počingje, odova svedoko sian tu da, me da, o televizije da, deka o Dževati trebingja te dobinel. Ma te spomnina anava, akana togaš postojnel ine o Mobimak, neli? A o poraki ine bičhalde bašo prvo than, o direktori o Vuj, dobro, dobro. Sar reslan dži ko M2 produkcija, nane šukar te spomnina anava. Iako manuša džanena amen sine, ama odova so ka prijavina amen me sar individua hem javera džene tari celo Makedonija Roma, sine predizik, najnormalno, sine, šaj te vakerav, sine konkurencija. Ama sekoj džala sine pe srekaja, vakerav, aj me da ka prijavina ma. I ko prvo krugo isto khugjum, anglisko gilencar, mislinava taro Justin Timberlake ili nešto Usher giljagjum, na džanava. Ama amaro izlaganje sine but pojaver taro javera. Amen džanaja se sar te urava amen, sine amen pristap, džanaja se sar te privlekujnav i publika. Ke odova vreme sine aktuelno Justin Timberlake, Usher o gilja. Točno. Em džanava sine sar te urava ma, soske me but mangava sine Usher, iskreno vakerava, Justin Timberlake em Usher sine mange najbari idoli. Hem džanava sine sar te urava ma sar lende, za da te pridobinava adava. Hem džanea deka sum sine tančeri da šukar. Khelava da sine isto sar lende. Ko but profesionalno nivo. Da. Prva liga, mora te vakera. Znači, na vakerava samo tančeri agjaar sar ulično, sar so javera, znači, koga keraja lafi, keraja lafi baši profesionalno. Profesionalno način. Ake agjaar. Hem adaja da sine amari buti da, koga khelaja sine ko gadže, sikavaja sine primer, sar izgledinela e koreografsko ekipa, hem sar te izgledinela i scena. I sa adava, ko prvo da krugo khugjum, sine super, sine dosta so glasinge isto normalno. Isto ko vtoro da krugo, ama interesno so me koga sum sine ki vojska, me nastapingjum, em irasaljum pale, više me počingjum te džav ki vojska. Ama me na vakerava deka sum vojniko. I akana taro o glasibe, javinena mange ko telefoni, me sum ki vojska. Zdravo, zdravo, Dževat, pa mora te vakerav tumenge deka tumen sien finalisti. Sar be finalisti, oja pa glasingje o manuša i tumen sien ko finale ko M2. So vakere, be, lale, sar te vakera me akana. Koga adava sar soj, oja iznenaduvanje. Em akana sa o finalistija mora te aven ko jekh odredeno datum, te len intervju. Te ol amen intervju. Phenava be, me sijum ki vojska be, sar te avav? Sar be ki vojska sian tu, pa tu na vakergjan amenge ništo deka sian ki vojska. Phenava, molim te, bičhaven mail. Ili bičhaven neso lil te šaj te oslobodinen ma te avav ki asavki intervju, me kotar te džanav. Soske ola ni na džane deka tu vojniko isi le, natprevaruvač. Ave, me onaka ki šala prijavisaljum, phenava, koj ka priminela amen amen be? Džanena amen onaka, da? Ama u stvari iklilo deka stvarno. Ajde, ova iskren. Ki M2 produkcija kolaj na kola pe ine. Odote ni vrske na pomožinena tu ine. Na, na, na. Dik, iskreno phenav, soske tu džane, akale bukjencar bavinava mi le. Točno. Kotaro vreme, našti koja tek tuk. So više mangi, me sijum sine iznenadimo, akava but odavna da objasningjum tuke, kote so sijum sine ko blok pred, pet, pala mande ine gadže. I tu koga ikljan, i džane ola počingje, dečko, ovo vredi, ama nažalost ola mislingje deka sian čhivano. I moralno sine te dav objasnenje deka tu kotar i Šutka sian, sepak o najstili momenti ine odova, i najbari vozbuda ki Univerzalna sala sine, koga ikalgjan te patike. Odova ine, pamtinea koja galama ine koga ikalgjan te patike, odova. I čhane akava, akaja gili isi, khuven leste ko TikTok, ka dikhen la tele, ki Univerzalna sala, adava nastap lesko. Posle Една ноќ со тебе, Dževat Raki, posle Една ноќ со тебе. Posle Една ноќ со тебе. Dževat Raki, mora agjaar te vikinav tu. Aj akana objasnin amenge, o anav sar dobingjan Dževat Star. Točno, znači, o finale slučingja pe, pamtinava, 12.12.2004 ki Univerzalna sala. Da, normalno, sine amen intervjua, me ko intervju but puti vakergjum deka sijum me Rom tari Šutka, em odova džanena le sine. Hem, najnormalno, ko finale, so khuvgja Rom, osven me, znači, samo me sijum sine Rom tari celo Makedonija. Odova sine mange lično kerava lafi, baro uspeh, soske me nikogaš na nadisaljum ki odova stepen, najnormalno. Družisaljem dosta. Tuke, znači, dobro, posle ka ovel panda pučbe, tu na kergjan oskošno daska odotar. Kerea tuke momentalno ti buti. Prodolžin, izvini, agjaar se čini. Na, ništo. Em, najnormalno, odova mange sar individua, em, me amalenge so khelge zaedno mancar, odova sine mange taro, te vakerav, jekh suno šukar, jekh doživuvanje kola so sekoja Rom našti khuvela odoriga, našti khuvela ki asavke panja, našti džala ki asavke kola. Palem me ka vakerav, mora te posedujne talenti, odova talenti samo darba taro Devel. Me phengjum tuke, znači, vrske akate na pomožinena. O gadže džanena so prifatinena, svatinena. Soske pre te dža ki M2 produkcija, kerea probe. Šunena tu. Dali tele, soske ola našti čhivena mande. So ka gilava mi Ahmet Rasimov. Me pamtinava, o sa o finalistja so siem sine, interesno sine jekh lori soba. Agjaar vikinena la sine crvena soba. Hem togaš khuvea andre ki adaja crvena soba, odote bešela sine o direktori, pamtinava, Ivo Jankovski, hem o, ake, o šukar producenti Darko Dimitrov, hem adate kerela pe but šukar lafi, otvoreno, dikhela sar kerea, soske dikh, but i bitno i škola da, te džana šukar te kera sepak i čhib lafi, nane samo te džana samo te giljava dovolno. Ola sine rodena kompletno te ove šukar. Znači, te džane da te kere šukar lafi gadžikane, soske. Pa tajsno dive ka ikljove ko gadžikane televizije, neli? Hem ka trebela te kere fino. Dobro, sepak amen, na vakeraja deka amen, kana sepak bajrovaja ki Makedonija, mora te pendžara šukar i koja. Ama koga khugjum ko finale, striktno jekh po jekh khuvaja sine ote, dikhena sine točno so manuš sian, te vakere lenge savo karakteri sian, so nervinela tu, so na nervinela tu, kola tale te šukar bukja, kola tale lošno. Sepak sem nesovršena manuša, hem keraja sine sa otvoreno lafi. Hem vakerela, akala finalistja so sien akana te džanen deka talo but i važno, ka nastapinen niz celo Makedonija, hem trebela te oven ugledna, trebela te oven česna, te kerel pe buti šukar, vo čest, neli, ki produkcija. Hem rodela pe sa adava jekh sorabotka te ovel amen šukar, hem zavisno dogovor da tari sekoj individua, sar ka sikavol pe. Na primer, me keraja lafi, me šaj te kera, te giljavav sine but šukar, ama ako na zarabotinava šukar, hem na anava ki produkcija, ako nane poviše producentija, togaš me šaj te ovav but razočarimo, haljove? Soske, ako nane dovolno pare, na kujna budžeti odote, sa i džabi, produkcija ka perel. Palena vakergjan o anav Dževa Star sa do, sa. Da, da. I koga počingjum te kerav o gilja, najnormalno, ake sine Dževat i mora sine mange nesavo umetničko anav. Normalno, me džanena ma sar Dževat Rakip. Dževat, izvini so čhinava tu, me pamtinava jekh periodi sine Dževa Star legenda. Ili adala sine ko popurane gilja, džane, na, nekoj. Na, na, adava me mislinava krivco tano odova čhavo moderator brle, čhivela ine ko YouTube gilja, pišela ine Dževa Star legenda. Dik, Dževa, soske tu džane, izvini so čhinava tu, soske tu džane deka sekoja gili tiri ikaldi bičhaldi sine mange čhivela. I me, koga pišinava ine Dževa Star, obavezno čhivava ine crta em legenda. Samo. Oje, to džanea soske taro dova. Soske kotar alo legenda. Mano Darko Dimitrov vikinela ma sine agjaar. Točno. Kaj si be legendo? Sekogaš ked ka khuvav sine ko studio te giljav, ama na sabo baše me gilja, ke na vakergjum tuke akava. Soske me dava sine praktička vokalja da javerenge. Isto sum sine platimo bašo dova da. Praktička vokalja, mislinava baš i pozadina, ajlo, soske pozadina, terce, kvarte, kuinte. Da, ake agjaar, ake agjaar. Soske o prvo puti koga giljagjum mi gili, odote sine hari pojavera da zvezde, sar i Karolina, Andrijana, sine ote isto ola da dena sine. Hem interesno sine lenge koga giljavava sine but šukar, koga dava sine o terce, kerava len sine but precizno. Hem kerava len sine šukar. I ola čudinena pe palo odova koga giljava, vakerela: Dževat, so si tu završimo? Phenava, man muzičko nane ma završimo. E, vakerela, sar pendžareo bukja, vakerela, na džanav, o Devel. Što da tani darba. Ma, isi ma, phenava, gimnazija, četvrti stepen, phenava, opšto gimnazija, aver muzičko ništo nane ma. Bravo, vakerela, but šukar. Tut isi tu but boje ko glaso, džanea te kere o terce ko dova stili, kvarte, kuinte, džanea, havea, palena vakergjan Dževa Star. O, ake, ava ke odova da. I koga počinjem te kerav hari poviše romane gilja, o gadžikane da, najnormalno, togaš trebela sine mange nesavo umetničko anav, džanea. I normalno, kana, ola koga khuvaja ko studio, kaj si be zvezdo, Dževa Zvezda, kaj si be Dževa Zvezda, Dževa Zvezda, i odova čhilo mange ko kova, phenava, sar te anav umetničko anav, ako ola vikinena ma agjaar, phenava te čhivav Star, džanea. Sar Dževat Star, ma agjaar o gadže da, mande da, ki Šutka agjaar ka, kova, phenava, te akana ked ka počinav te kerav me gilja, ka čhivav Dževat Star, em agjaar neka ačhol. Hem adava neko mange umetničko anav. Hem agjaar sine ma de ideja, hem ko sa o romane gilja te bešel agjaar. Sar Dževat, džaj ko naredno pučenje. Dževat, dali tu iskreno kajnea tu, soske dikh akana, džanava odova em sine ma prilika te dikhav tu jekh puti so gilagjan i gili, na džanava ko savo koncerti ili da i zabava, kotar o Tarkani gilagjan jekh gili, Anglo to udar, pamtinea odova? Oja, oja. Dobro, oja. Čhave, odova ine 2007. ili 6., na setinava. Sine ma prilika te šunav tu, soske tu iklinav togaš ko tro stili. Rapersko stili, a koga gilagjan odoja gili Anglo to udar, aljum, 2008. togaš baš ko ikli, odova ine interesantno, ko tro stili giljave gili. Dali kajnea tu, soske dikh akana, tut nane tu nisavi zarabotka, ko tro stili ko giljave. Dali kajnea tu, so na lelan javer stili te giljave bijavengoro te vakerav kote so isi pare. Dali iskreno kajnea tu? Na, na. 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 Bravo. Soske, ka vakerav tuke. Soske sa dži akana so giljavaja o gilja ili o zabavna, odova izmislinava len me, sar me so mangava te giljavav. A odova so giljavava sar o Tarkani ili te vakerav sar o narodno javera pejača, šaj, odova ko vežbine, odova ko isi tu želba em volja, me na džanava, tu sian brle tari Italija, mislinava, neli? Ako na hovava ma? Na džanava dali sian sine ko Ascoli Piceno koga giljagjum adariga, sigurno te na šungjan odoriga giljagjum odova. Sine televizija odoriga, em sium sine gosti, sium sine gosti. Na, aljum upra mande, iskreno te phenav, mislinava deka odova desalo ko Kumanovo. Šaj, oja, ko but zabave sine. Ko but zabave giljagjum, a isto giljagjum koga sium sine ki Italija, ko Ascoli Piceno, koga sine ma pokana odoriga da, osven so giljagjum mle gilja, neli? Em o orkestar togaš so sine čhivge ma te giljavav isto taro Tarkani, ama po lengiri želba, vakerge, pošto pendžarea akava stili šukar, molim te giljavav, em ge duj gilja lendar, i me moralno so te giljavav. Tu i gili, Dževat, gilagjan la, pazi, ne Tarkaneskiri, ama ko tro stili, ko tre trilera, hem, dik, pazi, balen, ko to oblik da ko uraj, odova džanea, rapersko stilski. Jasno, jasno, jasno. Interesantno do te. Oja, oja. Dževat, izvini so ka pučav tut akava pučibe, možda na kergjan, akana. Kergjan but pauza. Znači, pauza isi tu bari bizo te snimine. Svatinea ma? Soj o sebepi, isi tu da jekh objasnuvanje publikake, soske dobor vreme primer na sijan ko javnost, soske angle ko so, izvini, zvoninena na amen. Ko socijalna mreže sijan ste but aktivno. Akana nane amen gilane vetre, panda šunaja o purane. Isi da jekh pričina, te objasnine amenge ko kratka crta. Najnormalno, dik, ponekogaš trebela manuš te kerel pauza, soske taro familijarna da pričine. Sekako. Dik, koga ženisaljem da keraja sine. Gilja, mislinava deka i pauza negde počingja 2019, 2020, soske stvarno isi amen pričine hari te kera pauza, isi amen familije, isi amen romni, čhave. Najnormalno siem ki buti. Hem, džanea, za da te kere hari pošuže spotija da ko poučo nivo, trebela tu sponzorja bašo dova. Ali ove trebela tu vreme da but te vložine, trudo, za da te kera. Na deka porano sine našti, nego li mangljum čisto agjaar te kerav jekh šukar pauza, te dikha me da kaj sum, neli, sar Dževati, mi familija isto. Tačno. Ama odova na značinela deka me nane te kera ponadari da ka kera, eke, ako pučea ma, isi nesave noviteti, ama nane sar poangle so keraja sine najnormalno, ama isi proekti, eke me mora te vakerav, kergjum jekh šukar proekti, so mora te kera le ko studio, šaj te kera kratka rilsija, reels mislinava bašo kratka shorts videa, kote šaj te giljavav gilja kola so ka oven indiska, indiska, ama ko romane, ka keren pe kovera, so adava pašlola ko mo stili, najnormalno, ka birinav gilja soj but šuže, ama nane te oven te vakerav but studijska kerde, te čhiven pe but instrumentija, šaj te ol samo piano hem gitare. Hem šaj te kerel pe odova ko studio, šaj te ol snimimo celo, na primer, šaj te birinav 10 gilja, ili efta gilja, a te oven po kratka, po 1 minuti ili 1 minuti te ekvaš. Hem te oven celo, hem agjaar ka snimina kratka bukja, ama ka ol but šukar. Asavki ideja sine ma. Hem akana adžikeraja pana hari nešto isi amen ko studio te završina. Pa, sar o Devel nane nikoj, ka sledina, da, isi amen asavki ideja te kerav. Isi ma jekh potprašanje te vakerav le. Soske me ki akaja dunja, ki akaja dunja, dikhav e narodo verniko, taj neverniko, mange na postojnela vere, akava vere, okova. Dževat, isi ma informacije, mada odamna na šungjam amen, amen, Dževat, čače. Odamna na kergjam. Tuku isi ma but šuži pozitivni informacije, mora te vakerav amen tuke, kotar me paše amala, paše familija. Kote so vakerena mange o Dževati, verujnen, phenela, ulo but baro verniko. Dževat, te objasnine amenge. Oja, mo phral. Me sijum hristijani ki vera, najnormalno. Me mislinava nane te oljane mange ko akava pučibe, na, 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 me akate siem te kera otvoreno. Sekoj birinela avdive pi vera. Me sijum, sar so vakergjum, Jehovin svedok, me sijum krstimo veke duj berš. Hem i vera primingjum la pana ka sum sine but tikno, mi baba hem mo papo sine, angleder te meren. Najnormalno deka po angle dodeka na siem sine ki, te vakera, ki vistina sarine, nikoj na džaja sine spored odova so rodela o Devel, te vakera. Keraja sine sa o praznikja, neli, slavinaja sine sekova prazniko so ka avel, isto me da agjaar, kerava sine Nova godine, slavinaja sine razna bukja kola so siem sine ko neznanje. Ama akana koga veke but džene taro soj muslimanja da, soj hristijanja da, neli, tari različno veroispovest, veke na keraja odova so po angle keraja sine, so siem sine ko neznanje. Ja, isto me da, akana koga me prifatingjum akaja vera, mi vera, sar Jehovino svedoko, na dozvolinela amenge te ova delo taro sveto kote so slavinena pe praznikja ili rodendenja i taka natam. Dževat, sarinen isi amen po jekh suno. Dživde manuša siem. Dali e Dževati isi le da jekh suno so nane leske ostvarimo? Mo phral, dik, normalno, koga siem tikne, džanea, koga ka pučena amen, abe, so mangea te ove ked ka bajrove, džanea, koga siem tikno, akana i mi šun, me ka ovav piloti, me ka ovav doktori, okova ka ovav frizeri, ama koga bajrovaja, džanea, amare drumija meninena pe. Me na vakergjum deka me ka ovav pejači, nikoj na džanela pe koga ka bajrove, so ka ove. Nego li, džanea so haliljum taro sa akala mle berša, kote garavela pe sine i celo srekja ko manuš. Dik, brle, dodeka sem ko sveto. Normalno deka o sveto but privlekuinela e manuše. Privlekuinela tu te dža hem ko šukar, ama privlekuinela tu o sveto te dža hem ko lošno da. Te kere poviše bukja. Soske? Akava sveto talo primamlivo. Akava sveto šaj te terinel tu te kere but šukar da, but lošna, ama ako na pendžare e Devle, hem ako na ustrekinela tu o Devel, našti te arakha i srekja. Me ka vakerav tuke, dodeka giljavava sine. Me džava sine segde te giljavav, bare tu džane. Na deka na sum sine srekno, na deka na kerela man sine odova srekno. Samo osetinava sine nesi praznina, sar ka vakere nešto falinela. Vakerava sine, neli, amen koga sem srekna i vakera, i ov sasto be Devla, ov sasto bašo akava šukaripe, ov sasto so khuvgjum ki buti. Zahvalinea pe Devleske. Sekogaš amen zablagodarinaja amen e Devleske koga sem saste, šukar nešto džala amenge buti. Ama me lično pučluma, ama okej. O Devel sa dela amen akala šukar bukja, ama me so kerava e Devleske? Me lično pučluma odova, me, sar individua, sar Dževati. Abe, sa e okej. O Devel dela ma akava, dela ma okova, ustrekinela ma ko sa. Ama me so kerava e Devleske? Me sar Dževati so služinava? Sar osetinava deka nešto falinela. Koga počingjum hari te čitinav i Biblija počesto, kozom poviše čitinava sine Biblija poredovno, doborom osetinava sine bliskost, sar ka vakere, o Devel povikuinela ma ko nešto. O Devel na vakerela tuke, tu više Dževat ma giljav, tu na trebela više te družine toj brlea, tu na trebela više Dževat te ikljove ko emisija, ma ker nekaseja šukar lafi, na, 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 na. O Devel mangela te služine leske čisto srce. O Devel avdive sekaskoro srce pendžarela. O Devel sekaskiri individua džanela posebno so pašljola leske. Kozom iskreno, o Devel mangela te kozom iskreno opišine. Oja, me vakerava tuke odova, odova lično mandar. Soske me mangava te služinav e Devleske, ama na sar so me mangava. Soske našti te beša ko duj stolice, hem te ove ko sveto, hem te ove te služine e Devleske. Znači, ili ka ove ko sveto, ka produžine o sveto sar so rodela tu, ili ka služine e Devleske sar ov so mangela. I odoleske me, koga viške šukar preskani vakjan, soske da plus neso vreme kergjum pauza, soske mangljum hari te odvojnav baši o drumo e Devleskoro da. Soske o Devel mangela, soske amen sar Jehovina svedokija, khuvaja ko udara, džaja taro kher ko kher, isi amen asavki koja, te širina o evangelie, te vakera o šukar haberi bašo carstvo e Devleskoro. Hem dikh, isi ma da prilika soske tu pučljan, ake vakerava da, nane nešto, odova man ustrekinela ma, avdive i srekja tali te služine e Devleske sar ov so mangela. Soske, ako mukaja amari srekja, ako mukaja amen amen e Devleske ko vasta, em više amaro životo zavisnela taro Devel. Soske tu koga krstinea tu hem sian Jehovino svedoko, tu dea zavet e Devleske, em vakerea deka celo više mo životo pripadinela više e Devleske. Deka više na sum odova purano Dževati sar so sum sine, akana sum jekh nevi ličnost, koja ka kerel o bukja sar so mangela o Devel. Točno, kerea promene ko životo, točno. Me odoleske phengjum ke, znači, mange ki akaja dunja isi duj vere, verniko hem neverniko. Odova i točka. Dževat, interesantno ka ovel amenge akana te phene amenge jekh slučka, ama dikh, ka rodav tari jekh slučka, primer, kote snimanje, kote koncerti, nešto. Šaj, znači, šaj, isi, isi but. Povrzimo tire giljajba, ama neka ovel interesantno, smešno te asa amenge, te šuni publika. Ajde, te pozdravinava, ke me phenja katar pišinela mange, ama isto celo publika koj so šunela amen isto. Pozdrav sarinenge, čhavalen, oven saste. Isi, isi, isi. Setisaliljum, džanava deka pamtinava. Jekh agjaar te ovel čače interesantno publika. Oja, oja. Ajde, dikhe so setisaliljum. Abe, humor. Amen džanava deka isi amen nastap, i okej, ajde, amen spreminaja amen, adava sine ko Kaleli, dali sine Playa Vista, našti baš te setina ma šukar, ama sine but gužva, šaj te vakerav tuke jedno 4000 duše sine gužva. I amen spremingjem amenge gilja, spremingjem amenge koreografija sa, ama togaš sine diskete, na sine panda ko USB o formatija kote so keraja, ama me kergjum greška. Namesto te kerav ko MP3, me kergjum la ko WAV format. A dariga ko WAV format, naj te astarel i gili. Na astarel. Oja, naj te astarel. Oja, i amen vežbinaja amenge celo kurko, džanaja deka sa, dža andre, izvini, dža andre ki mama, dža, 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 dža. I tikni. Kerela be. Naj ništa. I amen pamtinava, alo vreme nastap, neli, vakerena, ajde, kana ka ikljola mi ki scena o Dževati, i amen više dengjem o CD angleder, i sa iklilem spremna anglal, me amala palal, Phenava, so ulo akana, so na počinela i gili, so na mukena o play. I iranava ma te dikhav so i buti, o manuš vikinela ma, taro o manuš, tari režija, te pučol so i o problemi e disketaja. I akana me džava dali, vakerela, brat, što si napravil, vakerela, na koj formati e? Phenava na wave. Ne, mange nema da fati. Kako be nema da fati? Oja, ao, vakerava, dževat belja, amen uravde sa do terime ko Afina, ao, phenava, so ka kerava akana. Posle nastapingen na? Na, na, šun sar. I akana i publika džanea, dževa, dževa, ta džikela 1 minuti, 2, phenava, brat, što ke pravime, ništo, ne fakja disketa, da što da pravime, vakerava. Ništo. I me džava ki koja iranava palal, vakera e čhavenge, ništo, phenava, ikljoven, te dža amenge, ama našti agjaar te ikljova. I me lava mikrofoni, phenava te muken le, džane. Amen izvininaja amen, me kergjum, phenava, jekh bari greška. Phenava, i disketa na astarela, adeja mlikoja. Phenava, ka šuna amen ki javer prilika. I o manuša, dževa, dževa, džanea, vikinena, dževa, ta, o, phenava, so te kerav be. Nane javer čare osven te gilevav live. Phenava, okej, oven saste but baši podrška. Šaj li me te gilevav live? I na džanava sine togaš koj tari, dali kola taro grupe sine, taro orkestar, so baš avena sine, zamolingjum len te aven, soske ola, neli, koga isi playback, ola ikljovena. Da. I čhivge pe, te ki brzina, phenava, aj taro Tarkani ka gilea. Odova sine mange najomileno. I agjaar opravdingjum i buti, giljagjem ate duj gilea, mi gilem, o čhave, so kergjam be, phenava, so, okej, gotovo, phenava, so čisajlo. Dževat, desinela pe sve i svašta ko život, ama o iskusna manuša mora te snađi. Dževat, akaja slučka tiri interesantno čače sine, hem povrzimi e tire profesija so bavingjan tu, panda bavinea. Ama akana ka rodav tari jekh slučka te vakere mange, džanea, amen o Roma uvek phenaja, akava so desisalilo mange, nikogaš nae te bistra. Te phene amenge ko privatno životo jekh slučka asavki, pa mada nekole žalno da prifatingjola sa. Isi, isi. Akate o Belgini isto dikhava mo phral, ka vakerav le i slučka so sine ma, ako dikhela ma, šaj te potvrdinel ov da. Ove, šun so slučinela pe. Sine amen, džanava deka stara železnička stanica odoriga, sine ko jekh kafule, rodingjam ma jekh džuvli te, ko intervju te kerav la, ama adava sine ko jekh kafiće sine privatno. Ama sine la po mikrofoni, em, ali te sniminel baši televizija. Na džanava dali pamtine angle MS, so sine MS televizija, džanava deka nešto sine agjaar. I vakerela, mangaja te kera le ko jekh kafiće privatno, te vakere amenge tutar. Phenava, nane problemi, okej. Gelem adariga ko kafiće, bešlem, vikingja amen upre. Bešlem amenge, naračingjum amenge kafa, phenava, kaste vikina mancar, phenava, našti džava korkori, zvonjinava ko Belgini, phenava, soske pretežno mancar avala non stop, amen sem sine lea, me phralea, ne odvojena. Phenava, čhavea, vikingja amen pa ko kova, ko razgovor, phenava, te dža, treno sian mange tu. Ama ma te sniminen ma manda, be, muk tu, phenava, adaja buti neka sniminen tu, tu beš mancar. I gelem adariga sa, okej. O Belgini asala, panda na završina. Asala soske džanela so ka slučinel pe. Oj, oj. I džanea sar intervju, kaj si, što si, što imam, što ke praviš noviteti. Phenava, ko tumen možnost ka dikhen, ka keren, hari giljagem, kergem makar okori. I akana amen avaja amenge, avaja amenge atar. Ama avaja amenge džanea taro sati, tari saat kula kote so ačhilo, avaja amenge na kaj centar akate. Ama akana amen, sar so avaja amenge, em jekh džuvli avela sine karši agjaar. Akana dali sine delini, dali nešto šungjem angleder da ko vesti deka nesi manušni našla tari Bardovca li, tari bolnica li, o Devel neka arakhel. Abe sar so šunela jekh tašna be čhave, a me sum sine, o Belgini sine akatar, a me sum sine akatar. I na kaj sine, razmininaja amen adotar, džane? Akana amen segde dikhaja agjaar pohari ko. I oj sar nakhela sine, brat. Abe ko lele i tašna, abe ko khuvgja ma tašnaja. Bam! Ko šero me, bam! Ačhilem, hem dikhela mange, što me gledaš? Što me gledaš? Što me gledaš? Hem sar kova, sar brlemi, našela levo desno. O Belgini, mola Sandor, me, barkaš, ladžanilum, na džanav so i buti. Phena, Belgin be, dikhea sar khuvgja ma be. Oje. Ej, vakerava, dževa, sulo be, abe, muk miši šaj te na ove delini. I akana o gadžera džane iranena pe, dikhena kova. Lele, ama šunaja la, džanea sar džala i panda vikinela. Phenava, kaj arakhlja man te khuvel, phenava. Ema da čudno sine moj. I akana iranava ma khere, naj normalno, bešaja. I baš ko vesti sine deka nesavi luđa, agjaar, te vakera, ki asavki forma džuvli dilini, našta tari bolnica, ema amen pretpostavinaja deka možebi sine oj. Šaj sine oj? Tumen lelen i dar odolestar so šungjen ko vesti deka nekoj so šungjen. I javinava ko Belgini. Ja, zovinava ko Belgini, vakerava, Belgini, dikhljan li ko isti so vakerena deka baš sigurno odeja džuvli te nane, a odeja džuvli so khuvgja ma, phenava, sigurno našla tari Bardovc. I adava sine jekh nešto so dži akana so mange slučingja pe. Agjaar iznenadeno te vakera ili. Na, baš šukar i sekole misafire pučav. Dževat, veke sijam ko agor emisija koro ka postavinav tuke o posledno pučibe. Tar sekole misafire. Slobodno. Dali o Dževati pelo pišmani? Dali pelan pišmani so sijan sine miro misafiri ki emisija o Brle taj leskere misafiri? Na, nikako, nikako pišmani, sar pišmani. Mange but sine milo so aljum. Abi isi but keribaske lafi, isi but vakeribaske. Ama spored o vreme, neli, te muka. Spored o vreme, taka, prilika, šaj, da. Soske dikh, o bešibe da but ko live te kera lafi, nane to interesantno. Uvek interesantno. 40, 45 minutija. Soske akana momentalno nalazina amen ko masek so poveke ko live-ja tane politika. Dževat, te ove sasto, ama pre te odjavina amen, ka dav tut tire posledna lafija ki akaja emisija, te obratine ti publikake ili te selami kere ka so mangea. Bujrum. Nane problemi. Prvo, te vakerav tuke fala pana jekh puti so vikingjan ma. Me odamna na sum sine ko asavki emisije, na deka na manglum, nego li na sine, te vakerav, asavko vreme, nekoj pokana te pokaninel ma sar tu avdive. Hem akava i talo jekh šukar iskustvo te spodelina amare publikaja, soske sar tu so vakergjan, but džene rodena sine novitetija, sar soj, dali ka giljavav panda, ka oven novitetija, soske i sepak isi amen YouTube kanali, adathar da ponekogaš zarabotinaja, te vakera, ajde, pod navodnici, nane dobro but pare, ama YouTube rodela amendar te šaj te čhiva veke neve gilja, te počina te kera, te čhiva, te uploadirina nešto nevo, te šaj te kerel buti, te šaj nešto te khuven. Hem ake me vakerava pale, ka oven nesave novitetija, ama ka džal hari vreme, najnormalno, dodeka te organizirina amen, te dikha sar ka programirina, mangava te pozdravinav tumen sarine, baši tumari podrška so i dži akana. Hem na samo dova. Hem te ol tumen panda vera ko Devel, te prodolžinen te verujnen ko Devel. Nane i buti samo te ova ko sveto. Avdive mora te roda e Devle. O Devel dela o ljubov, o Devel talo ljubov, hem sa so keraja mora te kerel pe Devleske ko anav. Dževat, pre te phenav tuke ov sasto, preska jekh phral, DJ Kazanova, sine ko live. I zamolingja ma, soske ov sekoja gili tri džanela, sekoja gili tri šunela. Hem phengja te zamolinav tut za DJ Kazanova, preska ko live sine, te giljave i gili sar čokolada sian šuži. Na kraj. A, džanava, ja. Za DJ Kazanova. Ponekogaš šaj te bistra o teksti, keren ma te len ko predvisa. Sar čokolada sian gudli, ako sian nali kali šuži, šaj li te hav to šužo muj, mancar but šužo ka ove pari. Sar čokolada sian gudli, ako sian kali ama šuži, šaj li te hav to šužo muj, mancar ka ove but šužo pari. Nešto agjaar. Dževat, te ove sasto panda jekh puti so sian sine miro misafiri ki emisija o Brle taj leskere misafira. Mangava tuke sa najšukar ki tiri karijera, ko tiro, e, mačkera te snimine nešto. Ov sasto, Dževat. Oven saste pana jekh puti, isto pozdravinava tumen sarine, pa ka dikha amen ki aver prilika kote so ka muka tumenge novitetija, hem adava šaj te dikhen le mlo ko YouTube kanali, a isto ko mlo oficijalno Facebook, odoriga so čhivaja o novitetija ili Instagram, nešto agjaar slično. Te ove sasto. Pozdravinava tumen sarine. Ništo, čao, čao. Oven saste sarine so sien sine amencar ki emisija o Brle taj leskere misafiri. Dikha amen pale sabota kotar o 21 o ari, ko 9 rakjate, a koj ko misafiri ka doznajnen četvrtok. Pozdrav sarinenge, oven saste.